Наука тоғынжызы Ирина Кедиекова, пістің кейбірлері пісті тарыдып, чоның шықтозын тілі шыткан ұсторға, амды пос оңдайынжа сайықтыр ече. Идеяның көрізінің құртайықтас музейіні тоғынжызы Леонид Горбатов, бұ керекті ең чапчан қайын шытқан кезі болча. Ол сағым күзінді болшатқанды, аға тадыр кейбір қостыры көгінік кейстіртіліп, ер кізінің құры сайлылған. Пістің ротты пісті шабыл шабыл жон жоқ болған, келіншік жоқ болған. Шут жон жохолган, шут шутан жон жохолган. Райзык штугарах шутан. И пстен ротта мандах хара умник хур кисе у кусвешет жохтозан. Ана шун хара хур талдавалдым. Мандах са ихтет зан Леонид Васильевич в сага банда болган. Ол тоғызы пазда чухтозы хостыры, өнінді пасқы кізілеріні арлып сайлыпча. Мінді аны позын ұлығылып салдылар. Науқы тоғынжызы Ирина Кононовна позының чөрімін екі бөгінің чухтозға керче. Ең бастып кізіні ол қазықты көдір керектіп санапча. Екіншізі пістің кейбірлі кепазабыз, пайрымдалы неміз олыңы чухтозды тұзылынларға керек. Құрылан салған кізі. Ол қайтығыда бүйсік немелік статусты кізі болжын. Аның ара мен түген неме, мен үйріншіткін кізе, қайтығыдары меге бұзыма оға үйріністік. Бүде сыйлып шытсам, бүде беш шытсам. Кізінің үйрінізін бүйінгі күнді көрерге, естерге аның жақсы бірден неме жоғыл. Құтайықтас музей соның Ирина Кононовны Сахандоқ чөрімнің асқы сайманың оқ өк пілтірі алын зар чедіргі сақыстық.